aho gitanguye uno munsi tugiye kumara iminsi ngaha itari mike, iminsi ishika kuri 5 turi ngaha tuyaga ubukuru bwa Allah. Kuri ubwo rero sinorangira cyane, reka tugende n'umwanya sabe mwarimu ku ruhande rwa Kisilamu uko nyine ubona ko mwampagurukite kugira ngo nshobore kucigisha. Abakristo mbanje kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Hanyuma abayisilamu namwe amahoro y'Imana abana namwe. Nawe bane nawe. Wese turabaye ikaze muri kino kibanza, abayisilamu, abakristo n'abajyatana hamwe begamiye nabo nyine barahabwa ikaze iki gikorane cya bose. Igicibwa rero nk'uko cyatowe n'abakristo nuko hari ibintu twumva ku bayisilamu. Twisubiye ku Qur'ani kabiri bavuga yuko Qur'ani ari igitabo kitagira amakenga, bigasaba yuko icyo gitabo kitagira amakenga cyavuye ku Mana, kandi bigasaba yuko icyo gitabo abantu bose bogikurikira. Ariko hambavu y'ibyo Qur'ani yaje isangaho Bibiliya, ndetse bitaduhere muri Qur'ani 16 125. hanyuma cyebananye n'ikigwa 6 125 125 ubusobanuzi bwayo ni aya yaravuga inasema na jadilieni na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia. Uyu ni Muhamadi yariko arahabwa amakuru n'Imana yo yamutumye, imubwira iti Muhamadi, genda ugiranire ikiyago, genda uyage abantu amajambo y'Imana. Abo bantu n'abantu bo mu madini yagizene yatanguliye ya Biblia, n'abantu bose idini ryatanguye, kandi abo bantu bafite igitabo cyitwa Biblia, Abayahudi n'Abakristo. basi kubw'ibyo Qur'ani ni igitabo cyaje mu nyuma, hanyuma Bibiliya ni igitabo cyatanguye. Rero turiko turabwirwa n'abayisilamu yuko Qur'ani ari cyo gitabo kitagira amakenga, kandi ndetse no mu majambo yabo baraza kubitubwira, baraza kuvuga yuko Qur'ani ari cyo gitabo cyemewe cy'ukuri cyaje gukosora Bibiliya. Ibi rero cyo kunyura Kristo bigaca bidutera amakenga, bigasaba ko twatangura kumenya mbega ko tubona Bibiliya ariyo yatanguye kubaho, hanyuma Qur'ani igatangura kubaho. Hagati y'ibi bitabo bibiri rero ni ikihe cyoba cyakoporeye mu kindi, kandi kikanabikoporera nabi atanyeka, kubera yuko cyari kibyabura nabi. Uco tundi cyumvikana, kibyabura nabi atanyeka rimwe na rimwe. Biboneka yuko ari Qur'ani. Kubera iki? Bibiliya izaba yaramaze kwandikwa y'abayahudi y'abakuriye, hanyuma Qur'ani ikiza kuza mu nyuma. Bisigura rero ibyanditswe biza kuboneka muri Qur'ani bidahuza na Bibiliya, mugabo bikagomba kuboneka yuko bisa na Bibiliya, biza kuboneka yuko icyo gitabo aricyo cyagiye kwabura mu kindi gitabo cyatangiye kubaho, kandi kibyabura nabi. Nibi tugiye kuraba rero, mbega dukuri Qur'ani, iki gitabo gihagizwe n'abayisilamu hagati ya Qur'ani na Bibiliya, ni ikihe gitabo cyabuye mu kindi kandi kibyabura nabi? Aha rero ndingiye gukirwa. Yego. Reka mbere mbanza mbere kusobanuza wabizera Aburahamu, tubanza tubaze muri Bibiliya, mbega se wiwe wa Aburahamu yitwa ngwiki, kuko nicyo gitabo cyatanguye kubaho. Hanyuma tujye tugenda muri Qur'ani tubaze, mbega se wa Aburahamu kubwa Qur'ani yitwa ngwiki? Tanguriye 11:27 11:27 ibyanditswe byera biravuga.
urugo rubyaro rwa Tera. Tera yavyaye Aburahamu na Nahori. Tera yavyaye nde? Aburahamu. Kubw'ibyo se wa Aburahamu ninde? Yitwa Tera. Kubwa Bibiliya se wa Aburahamu ni Tera. Reka tubaze Korani rero. Ko Korani yaje mu nyuma twandega Korani kuko baravuga yuko Aburahamu bamwizera, mbega uyu Aburahamu bizera nawe Korani yabo irabwira yuko se wiwe ari nde? Nitwasanga Korani yemeza yuko Aburahamu se we ari Tera, Korani nje yabyabuye neza. Ariko nitwasanga Korani tuga yuko se wa Aburahamu atari Tera, baraza kutubwira irishuri bajyavuye iki gitabo cyabyabuye mu gihe gitabo kibyimura cyari kibyabura nabi. 6:24 Korani 6:24 nayo Korani tukufu ufungue kwanza 6:24 niko ndakubwira 6:24 6:74 maandiko yanasema icyanditswe biravuga ngo 6:74 nakumbukeni Ibrahimu alipoambia baba yake Azar. Kubw'icyo Korani tuze yuko se wa Aburahamu ari nde? Azar. Korani ni igitabo cyaje mu nyuma. Bibiliya nicyo gitabo cyatangiye kubaho, cyatubwiye yuko se wa Aburahamu yitwa nde? Azar. Tera. Se wa Aburahamu muri Bibiliya ni Tera. Ariko Korani aricyo gitabo cyaje mu nyuma, cyarabyabuye kibyabura nabi, gica kirihenda wo kwandika Tera, gica cyandika ko ari se wa Aburahamu ari nde? Ari Azar. Genda kusipo yeye muri Korani tukufu. Ngoma izi pointi muri ndababibaza bike cyane yongere 6 kugira ngo mwite kurenga kugira ngo kwishura. Nicyo gituma ushoje Korani 25 ku murongo wa 5 avuga yuko Muhammadi ngo ari uruza abantu ba Tera yahagenda kwandikisha nde Muhammadi, kuko nyine ubwiwe yaje gusoma no kwandika, yarumva amakuru akayumva ukuri kuvuga byanditswe, ariko bigaca bimucanga akabyibagira agasiza kubyimura nabi. Tunasoma inasema tafsiri. Inasema neno hili Azar hakuwa baba mzazi wa Nabii Ibrahim. Azar ntabwo yari se abyara Aburahamu, oya, bali alikuwa ndugu wa baba yake, ariko yari mwenda wabo na se. Sababu ni hii, impamvu ni hii, Nabii Ibrahimu uburishwa n'Imana Aburahamu aliweka ahadi ya kuombea yake ya kusengera nde abu yake aliwe nde? Aliwe Azar ambaye alikuwa mchunga miungu na masanamu. Alipokuja kuwa huyo abu yake ni adui wa Mwenyezi Mungu. Nenda kwenye pointi. Tushamaliza pointi yenyewe. Hapana. Talaha. Wewe vipi mwanangu? Inaendelea. Fanya ndio ndio ya muda. Siliko nashuka baba. Inasema ndio, inaendelea kusema kuchonga miungu alikuwa adui wa Mwenyezi Mungu mbali ya kumwombea. Lakini katika siku za mwisho wa maisha yake alikuwa mumisimu y'ubuzima bwiwe, Nabii Ibrahimu alijenga alikawa pamoja na mwana wake Ismaili. Alipomwombea Walidi amaze kusengera Walidi baba yake mzazi gezaho kugira Korani kandi ikiya indwa insiguro yindi gira kabiri itandukanye niyo twasomye mu murongo twasomeye yuko so Aburahamu ari Azar, ariko uwo Azar ngo ntabwo ari se wiwe amubyara, ahubwo yari mwene wabo na se, ariko so Aburahamu bwite ninde? Walidi. Munga kuja kutubwira rero hagati y'uwo Walidi na Azar ni wese wa Aburahamu w'ukuri. Ko Bibiliya yatubwiye yuko se wa Aburahamu ari nde? Ari Tera. Umva ari kiya gitabo cyabyabuye mu kindi kandi kibyabura nabi. Si Korani. Korani kutubwira mwenda kutubarira. Leka kandi tubandanye rero. Twatari kuri Aburahamu. Leka tubandanye tubare kuko Aburahamu hariho isezerano yahawe amaze guhabwa ujya mwana wiwe nde? Isaka. Imana yaramugejeje kugira ngo agenda kumutanga kwiki kw'ikimarayisi. Bagenda mitanguriro nananze. 22 n'imwe kuri 3. 22 nimwe gushaka kuri 3. Hanyuma y'Imana igeza Aburahamu iramuhamagara iti Aburahamu
Aburahamu alitabatisa bwema iyamubwira itenda cyane umwana wawe cyane umwana wawe ikine gukunda Isaka nyene uje mu gihugu cy'Imoriya ubutangire kukimazi cyo koswa umusozi nzokubarira. Amen. Inatosha. Kubw'ibyo Aburahamu Imana yamugeteze ku mwana wiwe Isaka w'ikinege kugira ngo agende kumutanga kwiki ikimazi. Iyo ni Bibiliya kandi Bibiliya niyo yategetse kugirane kubaho. Reka tubate Korani rero mu kigabane cya 33 Korani nayo ivuga yuko uwagiye gutanga kw'ikimazi ari inde. 37 Korani 37 Korani. Ibrahimu akasema, Aburahamu aravuga, naondoka nchi hii mvuye muri iki gihugu. Ibrahimu akasema, naondoka nchi hii atuje muri iki gihugu na kwenda Shamu, nchi aliyoniamrisha Mola wangu. Ndiye atakayeniongoza. Niyo icho ndongoriye mali ngiye mu gihugu yabale kujamo na kulitengenezea kila yangu. Hanyuma inunganirize n'ibinkwiriye. Mola wangu, yeye Mana yanjye, nipe mtoto wa miongoni mwa watenda mema. Umwana azoba wakora ibyiza. Ndipo tukampa habari njema. Niyo twaciye tumuha inkuru nziza ya kuwa atapata mtoto mpole, yuko bagiye kuona umwana atekereza. Basi akapata, naye ndiye Ismaili. Achare umwana yitwa Ishmaeli. Bandanya inasema basi alipofika makamo yake kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba nimekuchinja. Atukutukuri mwana nje Ismaili nabonye mu ndoto yuko ndiko ndakubaga tagenda gutanga kukimazi na ndoto za mtume ni wahi kandi ngo n'inzozi z'inuma ukora guhishurirwa. Basi fikiri mwaonaje? Enda uwe nakutega mwana nje. Basi akasema baba yangu, atanga ati papa, fanya uliamrisha, nikole huko bitegetswe, utanikuta inshallah miongoni mwa wanaosubiri. Akanyeka ngo Imana ibishatse muzosanga ndi mu bantu bagizene barindiriye. Kubw'ibyo Bibiliya yatubwiye yuko umwana wa Aburahamu w'imfura cyangwa w'ikinege yagiye gutangwa ku kimazi arinde ari Isaka. Hano Korani ije mu nyuma ikirabyimura icyabura kwandika Isaka bacandika Ismaili. Kumbe Korani yemereye muri inde muri Bibiliya ikimerera nabi bacabarahiye amajambo. Muraza kutubwira rero ega Bibiliya niyo yakoporeye muri Korani cyane Korani niyo yakoporeye muri Bibiliya kandi turikoporera nabi. Iyo ni point ya mbere twahejeje. Ego reka banze genda kuri point igira kabiri kubyerekeye Nowa. Wenda muri Korani 11 Korani 11 11 Gitabo cy'Abayisilamu kitagira inama. Korani ni igitabo cyaje mu nyuma kitakuza gukopera cyane kurorera cyane kwabura ibiri muri Bibiliya ngaba kize kibyabura nabi. Bagatatu mu Korani icyo gitabo kitagira amakende. Nagasema Nuhu nawe ataravuga panoni humo ati nimwinjire mu bwato wajira na Mwenyezi Mungu kuwa kwenda kwake na kusimama kwake. Yuko ngo batu bariko buragenda bwonje bagarara bugaruka. Hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe ni mwingi wa kurehemu. Ngo Imana yanjye ngo ni Imana nyambabazi kandi igira impuhwe. Ikawa hiyo jahazi na kwenda nao katika mawimbi kama mlima. Ngo buja bwato butabutanga buragenda busimbarizwa n'imipunda ku mazi imisozi. Na Nuhu akamwita mwanae aliyekuwa mbali. Hanyuma ngo Nowa achahamagara umwana wiwe yari kure, amekataa kuingia katika safina. Ngo yari yanse kwinjira mu bwato. Ewe mwanangu, yewe mwananje, panda ngo uje pamoja nasi wala usiwe pamoja na makafiri. Ngo uje nasi mu bwato ube mu bahakani. Niendelee. Bandanya. Na akasema huyo mtoto wa Noa, huyo mwana wa Noa ataravuga ati nitaukimbilia mlima utakaonilinda na maji. Atijenza kurukira ku musozi utondinda na ya maji. Nuhu akamwambia, Noa atamwambia, hakuna leo akulindwa na amri ya Mwenyezi Mungu. Ati na Mungu uwaleshora kulindwa n'itegeko ry'Imana isipokuwa yule atakaye mrehemu Mwenyezi Mungu. Kiretse uta atagira imbabazi n'Imana. Mara mawimbi
yakaingia baina yao na akawa miongoni mwa waliogharikishwa. Kugiza kwa Qur'ani, kwamba Qur'ani ivuga yuko Nowa yafise umwana. Ego. Yarafise umwana umwe kwa Qur'ani. Kandi niyo mwana umwe igihe umuntu yabatera ngo Nowa yamuhamagaye ari kure kugira ngo aze kwinjira mu bwato. Uyo mwana cyagati oya, Yesu shobora kuza kwinjira mu bwato, Imana yaza kunzigama indinde. Nowa aravuga ati muri uyu mwanya tugizemo cyane muri iki gihe tugezemo nta muntu n'umwe ashobora kukuzigama n'iryo tegeko ry'Imana. Hano ngo uyu mwana yabihera ariko agitsene arimbutse yishwe cyane ahitanwa n'iki n'umwuzure. Iyo ni Qur'ani. Qur'ani itubwira yuko Nowa yarafise umuhungu umwe kandi uwo muhungu yagitsene yahitanwe n'umwuzure. Reka tubaze Bibiliya rero. Mbega Bibiliya nayo ivuga ngo iki? Iyo baba Inda mu gitabo cy'Itanguriro 9:18. 9:18 aravuga indwi haravuga agasubira hapa nasema Nowa acarinjira mu bwato n'abana biwe. Umviriza, Nowa acarinjira mu bwato n'abana biwe n'umugore wiwe n'abakazana biwe. Bene Nowa basohotse mu bwato. Bene Nowa basohotse mu bwato ni Shemu na Hamu na Yafeti. Kubito abana bose baragitsene barinjiye barasohoka. Bari bangahe? Bari batatu. Bose bakize iki? Wuzuye. Ariko no muri Qur'ani bose abana bangahe? Kandi no mwana umwe yanse kwinjira ubwato. Ariko nani iki? N'abana. Kubito Qur'ani yarabiye muri Bibiliya ibyabura nawe. Turiko turagenda mu Kenya abantu b'Ikenya imuze ko mwambare byinshi ngo nabutumanye kubyishura muze kutubwira rero hagati ya Bibiliya na Qur'ani numva ari kino gitabo cyaje kunorera mu kindi kandi kinorera nabi kuko Bibiliya niyo kandi kugirane kwandika Qur'ani kidakari umunyuma ikidara yaburi bimeneka muri Bibiliya ko ndivuga Nowa n'abasoma cyane kubonde Nowa ariko bigatariwa cyanga bagatubandika bitari byo. Hanyuma indi point nayo igira kabiri tugomba kwibukira kuri Yesu. Tubaze mbega uyu Yesu nitubone tumenye Yesu bisigura iki? Genda muri Matayo 1:21. Matayo 1:21 nawe ubundi kuri ari ngari marijani. Imana y'Imana. Barabwira Mariya ndiyo uzobyara umwana w'umuhungu nawe uzomwita Yesu kuko ari we azokiza abantu biwe ibyaha byabo. Kumbe izina Yesu bisigura iki? Gukiza abantu ibyaha. Imana izobize gukiza abantu bayo ibyaha byabo. Iryo ni ryo zina siguro nde Yesu. Nishurwa muri Madiano sinajya mbega rivuga ngo ibitabo bigizene bijanye udashobora kugirane gutanga kuri wale marijana. Urupapuro rwa 64 yadisi y'ijana na kane. Tubaze mbega mishurwa Muhammad yarose kugerekera Isa bavuga yuko Isa ari we Yesu kuko bizeye ariko uyu Isa ntabwo ari we Yesu. Tuza kuraba neza mbega uyu Isa yabyawe nande uyu Yesu nawe yabyawe nande kugira tumenye inkuru y'imvaho. Inasema hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu na nilimuona Isa radhiallahu anhu nabonye Isa anasema naye ni mtu wa wastani wa umbo anaelekea kwenye wekundu na weupe. Kugito Isa ngo nurupanga tane kuyigura imeze gute irangi ishize hamwe itukura nigera kugito insigo icyo zina Isa cyane uyu Yesu w'Abayisilamu ni irangi ritukura n'urupangane irangi ritukura nigera. Muraza kutubwira rero insigo y'uyu Isa ni inde? Yesu Muhammad nishurwa yarose abyimye muri Bibiliya atakimura nabi. Wasema utakibiri Yesu wapi? Naona chakata kupiga Biblia hapo kweli kabisa. Yaba kweli ndio kutika Yesu. Yaba kweli kabisa. Nani wa hivi?
none bahetse ndagaruka ndacari ho byose byo bagirijwe bijanye n'igitabo bizeye. Mbega Bibiliya yavuye muri Korani cyangwa ni Korani yavuye muri Bibiliya? Nyinshi ni kuri mwebwe bigisha. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Reka dushimire umwarimu avuye ngaha n'abareka kumushimira. Hanyuma abarimu banje ndazi ko bamukurikiranye kamwe ku kandi. Nta ngorane. Nta byishimo bavuga cyane ngo ngire gute. Nyambari Bibiliya yakoporeye muri Korani. Cyangwa se nyambari Korani yakoporeye muri Bibiliya. Ivyo bitabo dushobora kubiringanisha. Reka mpamagare Amidu Pandas. Mwarimu Amidu Pandas ingonga iminota 20. Utubwire yuko Korani yakoporeye muri Bibiliya kabisa. Karibu. 20 minutes ni yako. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuba Kristo amuri imana banena. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Inyuma yo gushimira urabumura mu isi n'ijoro nongera sabira amalolo y'ishobyo sakara kuwasozereje inwa n'abahanuzi akabakizigeza mu ntumwa inwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ikigira gatatu reka shimire Pastor Moses Jesse nakugayira reka ndagushimire kuko ibyo usiguye ngaha n'amaja n'inyandiko werekanye ngaha cyangwa wanyuze ko jana vuga yuko niwigisha cyo waje kwerekana amakenga ufise uje ngoma ndakumare mu makenga rero ubona kujane ku ishuri ndakumare ayo makenga cyambere kimwe mwarimu ukuri ngoma ndamumara amakenga ndio ikiba kivuga ati hagati ya Korani na Bibiliya ni cyahe gitaro coba cyaragize kopi mu kindi hama kikabyarura nabi bivuze kikabyimura nabi turikumwe ariko mudasuzume kwanza mbega abatoye iki kigwa aba bapastori mbega barasobanukiye Korani kugira ngo bavuge baje kugereranya Korani na Bibiliya ni cyahe gitaro coba cyaragize kopi mu kindi turabona bisuzume mbega Korani turari gitabo cy'ijambo ry'Imana by'ukuri cyangwa sibyo mbega Bibiliya iyo bari gitabo cy'ijambo ry'Imana by'ukuri cyangwa ni gitabo cy'abateka mitwe kugira ngo habe kopi kwanza tugona arimo ndiyo kugira ngo nimba ko cyo pastor yigize cyari by'ukuri Korani yaragize kopi muri Bibiliya biraza kugaragaza ko Bibiliya ari gitabo cy'ijambo ry'Imana kandi kizagifise n'intumwa yagihawe Sidwa tukuru Moses ariko cyane hamwe neza ko Korani ntabwo yagira kopi muri Bibiliya kubera ko Bibiliya kwanza mu bitabo by'ijambo ry'Imana Bibiliya ntabwo kirimo cyambere kimwe n'utu yagishiramo Bibiliya ntabwo kirimo kubera ikivuze ntabwo kirimo niyagaruka ngaha aza kutwereka intumwa y'Imana yawe igitabo cyitwa Bibiliya uko yitwa izina ry'intumwa y'Imana yawe igitabo cyitwa nde Bibiliya kugira ngo Korani igire kopi muri Bibiliya kubera ikimbuze amajambo Korani gitogya kopi muri Bibiliya gatanu ile nomani Korani iyo tukokorwa Dar es Salaam gatanu 48 iyi ngaji iyo yindi mwalimu iyo alfarisi farisi ndiyo senge karatwite Korani inasoma iyo niyo mpamvu Korani itwagira kopi muri Bibiliya soma kwanza mbere muri Korani senge karantwiti Korani nyezina ndiyo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim kwezina kimana ngani babazi ngani muimani ndina shetani yako ndiyo Bismillahir Rahmanir Rahim kweli kabisa na tumekuteremshia kitabu ni Muhammad alikabjibwa numekadabulira twakumanuriye igitabo kwa ajili ya kubainisha haki kubwo kubera icyo gitabo
kiza kugaragaza ukuri kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Ati Qur'ani yaje kwemeza ibitabo byatanguye imbere yacho, Taurati, Zaburi na Injili. Na kivihukumie kama Qur'ani iza kubitira urubanza. Mwarimu kije kwanza gato, Qur'ani iza gucira ibitabo byatanguriye Qur'ani. Mbega pasitori, muremera ko namwe Qur'ani ari ikirubanza Bibiliya? Murabyemera? Babyange baruke murabikana tuvanga urubanza ruhetse. Qur'ani yaje gucira urubanza nde? Bibiliya. Murabyemera cyane? Nemubyemera bibiheranga indere kama haya ati yuko ibi ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika, yuko ibi byanditswe ni by'ukuri cyangwa ni by'ibinyoma. Nuko rubanza Qur'ani yaje gucira ibindi bitabo byatangwa imbere yande ya Qur'ani. Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu. Ati Muhammad leo bacira urubanza kuri Imana yahishuye, ndiyo wala usifuate matamanio yao. Ati kubwo nukurikire ibituzo by'imitima yabo kwa matamanio yao, ndiyo kwa kuacha haki iliyokufikiria mukuja kubiri no gutandukana n'ukuri kwa giziki kwa gushiki uko kwininde n'ukuri kwa Qur'ani. Yengi kwanza gato umbasaba umpasore ngano wagaruka, mbega nawe uremera ko Qur'ani ariyo ikiri rubanza Bibiliya? Muratanga sicyo kigwa twegusha twegu umutwe na umutwe umutwe sine marufukuyi agashinge karafa. Ikiri cyambere mbega mwarimu na Qur'ani yaturutse reka kwanza kora yaturutse kugeza cyo mbere Qur'ani yogira kopi muri Bibiliya cyangwa niyo yogira kopi muri Bibiliya 6:9 Qur'ani 6:9 igitabo cyeranda Qur'ani yarutse mu tukoresha mwanya. Bismillahirrahmanirrahim. Yone sije mu Kirundi aya 40 inasema hivi, ndiyo muvyukuri Qur'ani iyi Qur'ani mwumva na majambo yarungikanywe ntumwa y'icubahiro. Icyambere samajambo y'abateka mitwa bahinga ngo yarungikanywe intumwa y'icubahiro, kandi samajambo y'umuhinga wo kwivuga amazina. Habija Moses serikaba ngo nabantu biyumvire ngo barandike ibyo biyumviriye nuko aho hambere bagize iki ngo banditse. Ati Qur'ani samajambo y'abahinga bivuga iki amazina, ndiyo uko ibike cyane mwemera Moses bibike cyane mwemera abapastori, ndiyo kandi samajambo y'umupfumu. Qur'ani samajambo y'abateka mirwa na chima n'abapfumu uko ibike cyane mwibuka, nuko ibike cyane mugiriki mwibuka. Ahubwo ni vyamanuwe bivuye bikomotse ku muremyurire mwawirire mwavyo Islamu takibir. Allahu akbar. Ati Qur'ani byamanuwe biturutse bikomotse ku muremyi w'ibiremwa byose. Umbise ko yazananye umbise yaturutse Qur'ani imaze guturuka haga bandanya kugira zize kumenya ikimeye ku kintu none ade gutwara iyo Bibiliya nayo yakomotse niyo ndiko ndaja bandanya. Ahubwo niyo Muhammad ati n'intumwa y'Imana mpandi kudavuga ati yariyumviriye ngarandika nuko abahombere badati ati yo Muhammad yari kutubeshera kandi ibyo yumve no kubyo bivuziguye wowe amajambo mwamwe atagukeka wari kumucakira n'inguvu n'ubushobozi. Wacha tumucakira n'inguvu n'ubushobozi ko yari karaduhereye. Hanyuma wari kumuca umutsi mukuru w'umutima wiwe, ndiyo nta n'umwe muri mwebwe yari gushobora kutubuza. Nta n'umwe muri mwebwe yari gushobora kutubuza. Mu by'ukuri iyi Qur'ani n'urwibutso ku bantu bitonesha ku Mana. Mu by'ukuri
muri mwebwe harimo abahakana iyi Korani. Nasiga abana magati niyavengana yihakanye. Harimo abahakana iyi Korani. Harimo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Mu by'ukuri iyi Korani izoba ukwicuza kw'abahakani. Tugiye kugira iki? Ukwicuza tuzicuza kw'abahakani. Iragimana uzicuza. Iyo ni Korani. Kandi mu by'ukuri ari muri hinde kwanza. uko niko kuri kudakekera. Uko nuko kuri kutarimwa make. Mu yindi mvugo kudateye amazi. Ukuri kudateye amazi. Twarangiye. Hirya kwanza gato. Turi kumwe. Ndio. Najaji inkomoko yande ya Korani. Iyo yazananye. Mbega yace yandikwa n'abandi. Turikomeza mwarimu 5:3 Korani sura tunajimu. 5:3 aya ya 3 mbanje kwikinga kuhora handine na Satani yavuga. Dere ko ya 3 sura tunajimu. So Nasema hivi. Ndio. Kandi avuga ibyo yipfuye. Ati Muhammad navuga ibyo yipfuje. Nta kintu avuga kiretse ibyo yishurirwa. Uje yaca ngo nibigishijwe Muhammad munazi gusoma no kugira iki? No kwandika. Bona abinda avuga Muhammad kiretse ibyo yishurirwa. Yigishijwe. Umbiriza sha wamwigishije professor wa Muhammad ngo yigishijwe. Ntabwo handitse ngo yakoporoye. Ntabwo yakoporoye. Yigishijwe. Kandi yigishijwe Korani. Ati yigishijwe Korani Muhammad. Ufise ingufu nyinshi umumarayika Jibril. Ati yigishijwe Korani niwe ufite ingufu nyinshi umumarayika Gaburiyeli. Umva handitse ati yakoporowe. Eka. Ntabwo nandiko yigishijwe gukoporora. Eka. Nandiko yigishijwe kugira kopi. Yigishijwe n'ujya afite ingufu nyinshi umumarayika Gaburiyeli. Urashaka ukuntu yamanuwe ngaha ku isi ndarigwa no rikenera. Mwarimu abona uyo ni professor wande wa Muhammad. Tukuma neza mbega bayanditse ni bande 811 Korani. 811 muri cya gitabo nyine cyeranda Korani. Aya 11. Mbise ndabiri minota kugira ngo nje mu byo yavuze hajya. Ndabikoza kinyandiko ine byo yavuze iyi gisindenzi. Inasema ndiyo suko biri. Ati suko biri. Mu by'ukuri izo ni inyigisho. Ushaka n'iyibuto. Izo nyigisho ndiyo zanditswe mu nyandiko nyeranda. Ziteka kandi zitagira kanenge. Kandi ngo ziteka zitagira n'agasebwa kanenge. Ziri mu maboko y'abamarayika bashinzwe kwandika. Ati ziri mu maboko y'abamarayika bashinzwe kwandika. Uwanditse Korani ninde? Marayika. Ni bande? Abamarayika. Nawe uratubwire mbega abanditse Bibiliya n'abamarayika kugira Korani kubite kopi muri Bibiliya. Nibyumvikana yeye. Nibyumvikana. Binaeleweka. Endelea. Aberanga. Kandi abamarayika yaraberanda intore. Bene ntungane. Kandi ntungane. Simama hapo sasa. Nahejeje inkomoko yaki ya Korani. Kabiri nderekana professor wande wa Muhammad. Gatatu nderekana banditse Korani. None sinabyerekanye. Ikibazo kiraje rero nuko mwebwe mwavuze yuko Korani yakubise kopi muri Bibiliya maze ikibyarura nabi ibyandika nabi. Mbega Bibiliya yanditswe n'abamarayika cyangwa yanditswe n'abahinga abateka mitwe? Kipaji bila tukufu soma kipaji. Bibiliya so milioni hiyo Ikinyarwanda kweli kabisa. Kumbe abanditse Bibiliya ni bande? Iyi ni Kirundi. Isoma inasema hivi. Yego. Ijambo Bibiliya. Ati ijambo Bibiliya rivuye mu rurimi rw'Ikigereki. Rivuye mu rurimi rw'Ikigereki. Rigasigura ibitabo byinshi. Rigasigura ibitabo mu bwinshi. Kuva nko mu kinjana cya gatatu. Inyuma ya Yesu Kristo. Ni habanditsi b'abakristo. Ati mukurikire ni habanditsi b'abakristo. Nka Kelemeni. Witwa Kelemeni. Muri Alexandria.
mu nyuma iryo jambo iyo ryarashizwe muri Bibiliya ego mu rurimi rw'ikilatini ndiyo rirahava rivyara ijambo ry'urudende Bibiliya. hagarara byanditswe nande na Felemeni nande na Eugene. jane umbi byaturutse ku Mana kweri mw'ijoro Reka byaturutse mu babandi bangahe babiri abateka mitwe bangahe babiri Korana yaturutse hehe mw'ijuru. ufise rezo zikora neza uduza connection za somate nimutaduza somate kandi yarugawe ho kuduza limite waza kubaho Korani yakubise kopi muri Bibiliya gwe wapi utaduza connection za somate wumva bivuga wapi wavyubaho wapi Allahu akbar. Mwalimu naam ataravuga ati ati iso Aburahamu turikumwe muri Bibiliya yitwa Tera ariko muri Korani ngo yitwa Hazari. Kinge kwanza gato nimba koko abapastori arabasomye turikumwe arabasomye baze kubarira iri zina Tera riri muri Bibiliya ngwiki mbega Tera mu Cyarabu atayitwa gute koko Yohana ni Kirundi tusize mu Gifaransa ninde Neja tusize mu Cyarabu ninde Yahaya mbega Tera mu Cyarabu atayitwa gute muvanga mu bivutse mu Cyarabu muvaha kuko mwarimu muri kontinanti hariho abakirisu babara kandi bakoresha birayaniswe mu Cyarabu mbega Tera muri Bibiliya y'Icyarabu y'abakristo yitwa gute muva mubyerekanye safi muva atarekana kandi mwarimu ngo Korani ivuga yuko Nowa yarafite umwana umwe ariko birivuga ko Nowa yarafite abana cyambona ko byamucanze ahubwo mu bana ba Nowa umwana umwe niwe yagarije kwinjira mu bwato we acasigura ati ngo Nowa ngo yarafite umwana umwe Bibiliya ngo yarafite abana benshi kumbi inkuru yasomye ni umwana yagarije se wiwe kwinjira mu bwato mu bana bande ba Nowa n'uwagarije n'umwana umwe jame vuga ukuri baraguha ikigira 10 tuzojya mu ijuru kweri tuzojya mu ijuru kabisa ariko vuga ukuri kweri nizina tuzojya mu ijuru kweri afisi nanjye zihari oya tuzojya mu ijuru tubamwarimu naam ikijanye n'amazina rero ikijanye n'amazina muri Bibiliya cyarahinduwe n'abateka mitwe kubera ko biratari ijambo ry'iki ry'Imana sura tukufu isezerano rya kera usome Gibati inasema ndiyo hiyo kazi yenyewe atako kazi ko guhindura amazina muri Bibiliya haikuwa rahisi nako kara kazi kose bavandimwe matumizi mbalimbali ati bikorwa bimwe byo bitandukanye yametokea katika janibu ndiyo mbalimbali za nchi hii ndiyo kwa mfano ilikuwa hapana budi kufikiria akararo hari ikintu kwiyumvira kufikiria kwamba hile jina la Mungu atikwibwira ati iryo zina ry'Imana katika agano la kale mu isezerano rya kera litaandikwa ati rihindurwe ryandikwe Jehova bandike Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu achange bandike Bwana Mungu ndiyo litakapopigwa chapa kitabu cha agano la kale ngo nibamara kugira kopi byanditswe mu isezerano rya kera kitakuwa na maelezo maalumu izo bitubini gusobanura runaka juu ya neno hilo kuri iryo zina ndiyo pia maendelezo ya majina yote ati kandi mumenye n'amazina urukurikirane rw'amazina yandi majina yote ya watu amazina yose y'abantu na ya mahali hamwe n'ibihugu n'ahantu ilikuwa lazima yafikiriwe tena ati yari ngombwa bisubigwemwo yari ngombwa bisubigwemwo amazina y'abantu yari ngombwa bayasubiremo na mengine kutengenezwa upya hirya gato amazina y'ibihugu bayasubiremo ngo n'ayandi n'ay'abantu ngo n'ayandi mazina bayumviremo gushasha bayatekenike gushasha
bande Kiremeni nande na Origene babitegereje kandi bushasha niyo mpamvu muri abacu n'igisomo yitwa nde Gutera kubera byatekenijwe bushasha ibyo Kurani nakuze kopi muri bibiri bimara bihindagu Allahu akbar n'abarabara guseka niyo mpamvu mwarimu ahubwo bazane originale bataratekenika ngiye bakwereka Bibiliya original n'ururimi rwayo kubera Korani mwarimu iri muri biki kwicaraho niba yagize kopi muri Bibiliya biragaragara neza ko yagize muri Bibiliya yiki yicaraho bayitwere ikigira kabiri bace batwereka n'intumwa yayiha uko yitwa bava ngo batwereka izina ryayo kweli jamani birakoze ibitawuriza akari inyuma karahinda inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Allahu akbar. Raha siyo raha. Raha Uko biraza amahari baraza. Bibaza nahitanya yuko abantu bari ngaho bose bumvise inkomoko ya Korani yo yajiva. Reka mpagurutse munyagiti ngaha nawe hagurutse mwarimu atubwire inkomoko ya Bibiliya yo yoba yajiva. iyo kihari mega